Gelî cemaetê hêdî hêdî em xwe li cihê nimêjê, cihê duan bigirin. Miletê li rast, li çep, kî li ku derê rûniştînin Xwedê ji we razî be. Gelî bira hûn tev bi xêr hatinin dua baranê. Xwedê Îtîhadul Ulemayê Seydayê Mele Mizgîne wê ji me re sohbet bike. Nimêjê û wa xisûsî da dua da wê Seydayê Mele Ebdulqudus wê. Elem tera ennallahe yusebbihu lehu men fis-semawati wel-erdi welillahi mulkus-semawati wel-erdi ve ilallahil-masîr. Thumma yec'aluhu rukan feminhum men yemşî alâ batnih. Lillahi rabbil âlemîn. El-Fâtiha. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Vê ayeta hanî de Rebbê kaînatê vê heqîqetê ji me re beyan dike, Ev alem, ev kaînat tev milkê Xuda ye. Her tişt destê wî de ye. Teserûfat, her tişt destê Rebbê kaînatê de ye. Qudreta wî ser her tiştî heye. Çi bide kî, çi ji kî bistîne, çi teserûfatiyê bike, çawa bike, tiştî jê re zehmet, zor tune. Her tişt destê wî de ye. Ellezî xeleqel mewte wel heyate ew Rebbê ku mirin û heyat xuliqandiye, liyebluwekum ji bo we îmtîhan bike. Em te vê zanibin, em ji bo îmtîhanê hatine vê dinya ha. Ev der ne ciyê mukafatê ye, ne ciyê cezayê ye. Ev der ciyê îmtîhanê ye, ciyê ders û telîmê ye, ciyê îbadetê Xwedê ye. Xwedê Teala me bi îbadetê xwe îmtîhan dike. Îdî Xwedê Teala me cana bi tengiya îmtîhan dike, cana bi firayiya îmtîhan dike. Wî şeklê ha Rebbê me em ji bo îmtîhanê anîne vêr em vê heqîqeta hanê ti car ji bîr nekin. Û Rebbê me Xefûr e, Rebbê me ê ku guneha bike, ew ku bike ji gunehê xwe poşman bibe Xwedê Teala wî efû dike, ne ku carkî piyê yekî şemitî dî çû furset jê re nema. E ne bi wî şeklî ye. Furset heye. Heta rehne we qirikê furset heye ji însan re. Xwedê ezîz e, ê ku zalim be û zulmê bike û hudûdê Xwedê derbas bike û guneha û musîbeta xwe jê neparêze, ji wî re jî Xwedê ezîz e, bi en şeklê rehet kare întîqamê ji wî bistîne. Kes nikare ji destê Xwedê bifilte, ji ber Xwedê bireve. Ve huwellezî yeqbelu't-tewbete an îbadihî, ê ku toba qebûl dike ji îbadê xwe ew e. Însan gava poşman bibe li Xwedê vegere toba mana vegera li Xwedê ye. Însan li Xwedê vegere, Xwedê Teala wî qebûlî dîsa dayîra xwe dike. Ve ye'fû ani's-seyyi'at, Xwedê Teala gunhê însana paqij dike, efû dike. Ve ye'lemû mâ tef'elûn, însan çi bike Xwedê pê zane. Fi'lê wî bi dizî, eşkere Xwedê Teala bi tevî zane. Ve yestecîbû'l-lezîne âmenû ve emilû's-sâlihât, Ê ku îman anîne bi Xwedê, bawerî anîne ku ev Rebbê kaînatê Xweda ye û ev dînê Îslamê dînê wî ye û heq e û bi wî şeklî bawerî aniye û bi vî dînê emel dike, di heyata xwe de li pey vî dînê hanê diçe, Xwedê Teala wan qebûl dike, duayê wan qebûl dike, toba wan qebûl dike. Ve yezîduhum min fedlihî, ji fedla xwe, ji kerema xwe zêdetirî emelê wan dide wan. Ê ku gavekî ber Xwedê here Xwedê deh gava ber çi, ê ku bostkî here Xwedê zîrahekî çi, ê bi meş ber Xwedê here Xwedê Teala bi bazdan bal vet çi, yanî Xweda li behana digere ebdê xwe efû ke. Wel kafirûne lehum edabun şedîd, ema însanê kafir çi ji Xwedê direvin û însanê ku bêemriya Rebbê kaînatê dikin û ji Xwedê Teala li neyartî û ziddîtiyê bi Xwedê re dikin, înadê bi Xwedê re dikin, ezabê Xwedê ji wan re jî şedîd e, ezabê Xwedê ji wan re heye hem di dinyayê hem li axiretê ew ji ezabê Xwedê xilas nabin. Welew besetallahu rizqe liîbadî lebexew fil ard. Eger Xwedê Teala rizq li ser îbadê xwe zêde fire bike wê di erdê de zulmê bikin. Xweda dengekî di vê dinyayê de muhafaza dike. Denge îbadê xwe zane, zu'fiyetê wan zane, ewkê wan zane, qabiliyetê ku Xwedê daye wan dizane. Xwedê li gorî wê bi dengekî rizq ji însana re dişîne. Tengayî û fireyiya rizq ne bi tesadufê ye, ne ku bi zêde xebata însana ye, belkî bi teserufatiya îlahî ye, li gorî teqdîra wî ye. Allahu Ekber. Son yıllarda dünyaya bağlı olarak ülkemizde yaşanan kuraklık özellikle susuz tarımın yapıldığı Güneydoğu Anadolu bölgesinde olumsuz bir tablo oluşturdu. Tam da bu noktada Diyarbakır Allahu Ekber. önceliğinde Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Türkçe mi İngilizce mi? Abi nerede böyle böyle Ki? Sen değil. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي اعتصامي إلا بالله وما توكلي ولا اعتمادي إلا على الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما قال أو كما قال. Muhterem kardeşlerim, okuduğum ayeti kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. De ki suyunuz çekiliverse, söyleyin bakalım size kim bir akarsu getirebilir? Okuduğum hadisi şerifte ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Her insan hata eder. Hata edenlerin en hayırlısı çokça tövbe edenlerdir. Muhterem Müslümanlar, Rabbimizin bizlere bahşettiği en kıymetli nimetlerden biri de sudur. Allah Teala canlı olan her varlığı sudan yaratmıştır ve her canlı suya bağımlı bir ömür sürmektedir. Su hayatımızın kaynağı, toprağımızın bereketidir. Bedenimize sıhhat ve temizlik, çevremize rahmet ve güzellik su ile gelir. Su gibi bir hazineye paha biçilemez. Kıymetli Müslümanlar, Rabbimiz şöyle buyuruyor. Biz gökten uygun bir ölçüde su indirir ve onu yeryüzünde tutarız. Kuşkusuz bizim onu tamamen gidermeye de gücümüz yeter. Evet, suyumuz toprağın derinliklerine çekilip gitse, onu bize Rabbimizden başka hiç kimse geri getiremez. Bizi yediren, kana kana su içiren, ihtiyaçlarımızı gideren ve bizi barındıran Allah'a hamdolsun. Ve huvellezî yunezzilul gayse min ba'di ma qanatû ve yenşuru rahmetuhu ve huvel veliyyul hamid. Estağfirullahellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Estağfirullahellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Estağfirullahellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Allah'ın kulları, su büyük bir nimettir. Su hayatın kaynağıdır. Öyleyse bu nimetin sahibini tanımak gerekir. Ona gereği gibi iman etmek. Şayet onların başına gelen umumi musibetler başımıza gelmiyorsa bu Allah'ın bize olan merhameti ve Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem olan bir vaadidir. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tüm emirlerini gücümüz nispetinde okun, gizlilik ve yalnızlığınızda Allah'ı gözetleyin. Öyle bir günden korkun ki o günde Allah'a döndürüleceksiniz. Sonra her nefse kazandığı eksiksiz verilecek ve onlar haksızlığa uğratılmazlar. Şunu unutmayalım ki günahların kavimlerin helakında, devletlerin yıkılışında ve ailelerin dağılmasına büyük tesirleri, etkileri olmuştur. Dünyada meydana gelen birçok ölümcül hastalık, salgın, veba. برحمتك نستغيث ومن رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت. Allah. نبهني الله وإياكم عن نومة الغافلين وحشرني وإياكم تحت لواء سيد المرسلين استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين أجمعين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. المتعالي عن المشاركة والمشاكلة لسائر البشر ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله والوباء والربا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. Dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbi birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi ve muhabbetimizi pekiştir. Kalplerimizi kaynaştır. İslam ümmetinin saflarını birleştirerek onları sevdiğin gibi bunyanun mersus eyle. İslam ümmetini zalim, gaddar, vahşi ve hiçbir kural tanımayan düşmanların necis pençelerinden kurtar ya Rabbi. Allah'ım bize yağmur ver. Nestağfirullahellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve netubu ileyh. Vadilere, tepelere, susuz kalmış arazilere ve tüm beldelere rahmetinle hayat ver ya Rabbi. Bizleri ümidini kesenlerden eyleme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. İkram eden sensin. Senden bir şey istemeye yüzümüz yok. Ama pir faniler, beli bükülmüş dedeler ve nineler hürmetine, emziren anneler ve günahsız bebeler bükük huzurundayız. Affımızı ve mağfiretimizi diliyoruz. Ya Rabbi sen bize dua etmemizi emrettin. Kabul edeceğini vaat ettin bize. Emrettiğin üzere sana dua ediyoruz. Niyazda bulunuyoruz. Her türlü fitneden, fesattan, afetten, kıtlık ve kuraklıktan cümlemizi muhafaza eyle Allah'ım. El açık huzurunda dua eden kardeşlerimizin vücutlarında sağlık, kazançlarına bereket, yavrularına hidayet, İslami şuur yağmurunu lütfeyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لله الفاتحة. خدای تعالی دعا و قبول بکه انشاءالله. خدا جوار راضی به.